بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь долу суннатах цхьа суннат хьахор ду вай, Дала мукъалахь. Иза хӀун ду хьуна аьлча, хӀоранна а лело ша аьтта долуш, ницкъ кхочур болуш, ахь и суннат леладахь, ахь и дендахь, Аллахо хьан къинош геч дийр долуш. Тахана къа доцуш сага ван а ма вац. Тахана мел чӀогӀа сатосур ду бусалба саго хьенех, ахь хӀара хӀума дахь, Аллахь Дала хьан къа дӀадоккхуш ду хьуна, хьан къинош Дала гечдеш ду хьуна аьлча, тахана мила хир вац Аллахье шен къинош гечдайта лууш. Амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вайна гечдийр долу хӀуманна некъ ма битина вайна, хьа ма гайтина вайна, лело атта а болуш, вайна и леладарх цхьа а хало а хир йоцуш некъ ма бу иза. Иза хӀун некъ бу шуна аьлча, вай и Дала мукъалахь хьахор бу. عن حمران مولى عثمان بن عفان. Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан лай хилла-кх Хьумран бохуш. Цо, Хьумрана дуьйцу: أنه رأى عثمان. Ӏусман ма гира шена цхьана дийнахь, دعا بوضوء, ламаз эца хи да шена, элира цо. ТӀаккха ша хи хьа а деана, цунна дӀахӀоттийначул тӀаьхьа ма, فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات. Цхьана пхьегӀа чохь цо хи хьадеача, и хи шен куьйга тӀе хьа а доьттина, кхузза шен ши куьг дилира цо. Ай, ламаз эцара кеп ю кхузахь юьйцуш ерг. И куьг оцу пхьегӀа чу а ца Ӏуттуш, цкъа хьа а доьттина, кхузза шен ши куьг дилира цо. ثم أدخل يمينه في الوضوء. Цул тӀаьхьа шен аьтту куьг оцу пхьегӀа чу Ӏоьттира цо, чу а Ӏоьттина, и дила а диллинчул тӀаьхьа, и хи аьтту куьгаца хьа а эцна, ثم تمضمض واستنشق واستنثر, бага а, мара а хи а кхаьрзира цо. ثم غسل وجهه ثلاثا, цул тӀаьхьа кхузза шен юьхь йилира цо. ويديه إلى المرفقين ثلاثا, иштта шен ши куьг, шен ши пхьарса шен гола тӀе кхаччалца кхузза билира Ӏусмана, Дела реза хуьлда цунна. ثم مسح برأسه, шен коьртан масхьа дира цо, ай, тӀада бира цо шен корта хи хьа а эцна, шен коьрта хи хьаькхира цо, масхьа деш вай корта билгал билла бу-кх вайна, иштта шен мас тӀадира цо. ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا, цул тӀаьхьа шен ши ког билира цо кхузза. ثم قال, цул тӀаьхьа элира Ӏусмана, Дела реза хуьлда цунна: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча гира-кх шена, توضأ نحو وضوئي هذا, хӀинца ша ма эццара, иштта ламаз а эцна, ай, вай хӀинца дийцинарг ду иза. وقال, Делан элчано элира-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: من توضأ نحو وضوئي هذا, хӀара ша ма эццара, иштта ламаз а эцна, ثم صلى ركعتين, цул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина волуш волу къонах, لا يحدث فيهما نفسه, оцу ламаз чохь шен ца оьшуш йолу коьртачул ойланаш дӀа а ехна, ай, шена ца оьшуш долу хӀуманаш дага а ца оьгӀуьйтуш, хьуьлла цхьанхьа дуьненан хӀума дага а деана, оцу дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла, оцу ламаза тӀехь хьо лаьтташ волуш, и хьайн корта дӀа а ца бохуьйтуш, Ӏеламчу наха хӀун боху шуна аьлча, вай хӀинца ламаз чохь хӀума дага ца догӀуш ца дуьсу, и дага ма деънехь сиха и коьртачуьра дӀа а даьккхина, хьайн АллахӀаца юкъаметтиг ахь таяр, хьайн ойла ахь АллахӀана тӀеяхийтар, хьайн дог ахь АллахӀаца хоттадар. И цхьа Ӏуза дага ма деънехь, цунна тӀаьхьаваьзна дӀа а ца воьдуш оцу ойланашна, хьо Деле юхаверзар. Иштта шен и ламаз лардеш, и ши ракаӀат суннат ламаз дина волчунна ма, غفر الله له ما تقدم من ذنبه. АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдеш ду хьуна, цо хьалха летийна долуш долу. Ай, кегий къинош ду кхузахь лууш дерг, Ӏеламчу наха вайна билгал до, кхузахь лууш дерг кегий къинош ду аьлла. АллахӀ Дала боккха болуш болу къинхетам бу шуна вайх бинарг хӀара, лело ша атта а долуш, хала а ма дац ши ракаӀат суннат ламаз, ламаз а эцна иштта вай ма дийццара и дан. Цул тӀаьхьа Дала хьан кегий къиношна гечдеш хилча, цул йоккха сийлалла хӀун хир дара вай? Цхьа жимма а ийман суй шен даг чохь болуш волу бусалба стаго сатасар ду-кх шен къиношна гечдаре. Даккхий къинош хӀун дийр ду вай аьлча, вай хьахийнарш кегий къинош Дала гечдийр ду аьлла хилча, даккхийчарна тоба а дина Деле дерза деза вай, вай и тоба догӀа а ца деш, цул тӀаьхьа и даккхий къиношна кхин юха а ца доьрзуш, оцу тоба тӀехь вай саца а сецна, Дала бохург деш вай дӀадахча, АллахӀ Дала вай летош долу кегий къинош ма хӀора дийнахь летош верг хир ву. Цхьа а шеко а йоцуш, АллахӀ уьш ма вай дӀадохуш ма дай, иштта вай цхьацца суннат дендарца, вайн пайхамар гайтина некъаца, царах цхьа некъ бу-кх вай бийцинарг, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь ма боху: أستعيذ بالله، إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه, ша шуьга ма де аьлла долу даккхий долуш долу къинойх шу гена довлахь, АллахӀ Дала боху вайга: نكفر عنكم سيئاتكم, Ша шу кегий къинош гечдийр ду хьуна боху АллахӀ Дала. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала окху суннат тӀехь чӀагӀдойла вай. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара суннат вай ницкъ кхочу барамехь даржа а деш, ден а деш, окху суннат тӀехь дӀадахар лойла вайна, АллахӀ Дала гечдинчарах дойла вай, АллахӀ Дала лекха йолу, сийлахь йолуш йолу Фирдавсил аӀла ялсамане кхачадойла вай. الحمد لله رب العالمين.